Hola, chico. Yo soy Cachulo, pero todos me dicen de apodo negro. Tengo muchos amigos. Escuchen, ahí a mi esposa. ¿Qué? Bueno, chicos, yo también soy de Tucumán y espero que me voten y me den una estrellita también. Mira, acá abajo está Paquito, pero yo le tengo bronca a este perro mafioso. Bueno, ella que también ahí se llama Katy y es mi novia, mi esposa también, aunque no sea de mi raza. Bueno, chicos, chao, diviértanse con internet y con mi video. Chao.